Bakunzi ba Salocom TV1 kaze mu kiganiro Rhapsodie de Realites muzokwama mukurikirana ku munsi ku mbuga zose za Salocom TV1. Shalom shalom bakunzi ba Salocom TV1, nizere ko muri impore natwe tumeze neza. Kaze mu kiganiro Rhapsodie de Realites mushikirizwa na Irambonagire. Turi ku munsi wa kabiri itariki 27 ukwezi k'umunani umwaka w'2024. Ijambo ry'umunsi: ntukagira ubwoba bw'urupfu. Reka dusome mu gitabo ca mbere Paulo yandikiye abikorinto igice ca 5 ku murongo wa 26. Urupfu niwe mwansi azoherengetezwa ubwa nyuma. Hari itandukaniro namashaka ko mubona mu ijambo Paulo yavuze mu murongo duhejeje gusoma. Ni nkaho atavuze yuko umwansi wa nyuma azotsindwa ari urupfu, ahubwo yakoresheje ijambo guherengeteza, kubera urupfu rwaratsinzwe ariko ntigwirukanywe. Ni nk'uko rero kubera iki benshi bafise ubwoba bw'urupfu. Dusome mu Baheburayo igice ca 2 umurongo wa 14 gushika ku murongo wa 15. Haraduha inyishu havuga ngo: nuko rero kuko abana bahuje inyama n'amaraso, nawe ubwiwe yahuje ivyo nabo, kugira ngo abone uko apfa, kandi urupfu rwiwe aruhindurisha ubusa uwufise ubushobozi bw'urupfu, niwe Satani, kandi ngo arokore abajakariye ubwoba bw'urupfu bose iminsi yose yo kubaho kwabo. Umwami Yesu kubw'urupfu rwiwe yazanye impinduka, yagize Satani. Mutahure ngaho onye, iyo tuvuze Satani ni uwari afise ubushobozi bw'urupfu. Uwudakomeye amwaka ubushobozi n'ububasha bwo kwica. Kubw'ivyo Satani ntagifise ubwo bushobozi, ariko akora iki ubu? Akoresha amayeri y'ububeshi kandi ateza ubwoba abantu. Ubwoba ni ikintu gituma benshi bama batinya urupfu. Ivyo bituma abantu batigenga, ivyo birabahungabanya kandi bikabuza gukora ico bategerezwa gukora. Ariko kubw'ubuntu bw'Imana, Yesu yarakijije abantu urupfu. Mutegezwa kugera kuri urwo rugezo mu buzima bwanyu rukristo, aho mutakigira ubwoba bw'urupfu, aho mutakaza ubwoba bwose. Yesu afise imfunguruzo za kuzimu n'urupfu, afise ububasha ku rupfu, rero nta kigihari na kimwe co gutinya. Soma aya majambo abitwemeza: ndi uwa mbere nkaba uwa nyuma, kandi ni muzima. Nari narapfuye, kandi raba mpora ndi muzima ibihe bitazoshira. Mfise imfunguruzo z'urupfu n'izikuzimu, nk'uko tubibona mu gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana igice ca mbere ku murongo wa 18. Muri Yohana igice ca 5 umurongo wa 24 havuga ngo: nukuri ndababwire, uwumva ijambo ryanje akizera uwantumye, niwe afise ubugingo budashira, kandi ntazoshigwa mu rubanza, ariko abavuye mu rupfu ashitse mu bugingo. Mwavuye mu rupfu mwashitse mu bugingo. Muri mu buzima bwanyu bw'ukuri, ntabwo ari isezerano. Urupfu tubona ni inkurikizi y'urupfu rwo mu mpwemu. Atari urupfu rwo mu mpwemu muri mwebwe, ntihakwiye kuba urupfu ruboneka muri mwebwe. Yohana yagarutse ku majambo nk'ayo mu cete ciwe igihe yavuga: turazi ko twavuye mu rupfu twashitse mu bugingo, nk'uko tubibona mu cete ca mbere ca Yohana igice ca 3 ku murongo wa 14. Aleluya! Mwibuke iminsi yose yuko Satani ataca afise muri mwebwe, nta rupfu, nta ngwara, nta ntege nke, nk'uko Yesu yavuze muri Yohana igice ca 14 ku murongo wa 30. Sinkivugana namwe vyinshi, kuko umwami w'isi ari mu kuza, yamara muri jewe nta kintu hafise. Reka tuje mu majambo ajanye no kwatura isengesho ry'uno musi. Ntihahezagirwe Imana kubw'intsinzi ku rupfu dufise muri Kristo. Ubuzima mbayeho ubu mu mubiri, ndabubayeho kubwo kwizera Yesu Kristo umwami wanje. Yankunze kandi yitanze ku bwanje. Mbayeho atabwoba, kuko navuye mu rupfu, ubu ndi mu bugingo. Ubuzima bwera muri jewe bungira udasanzwe, udafatwa n'ingwara, utananigwa, udafatwa n'urupfu ndetse na Satani. Aleluya! Reka turangirize ikiganiro cacu kwisengesho ryo kwakira umwami Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Mwami Imana,
ndizera n'umutima wanje wose ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Ndemera ko yapfuye ku bwanje kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Ndemera ko ari muzima ndatuje akanwa kanje ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwanje kuva uyu munsi. Urakoze mwami wanje Yesu gukiza umushaha wanje. Ubu ncitse icare mwigisha. Turagukeje ubu ncitse icare mwigisha. Hari ico ubaza kugira ngo ushobore kubandanya ukura mu buzima ru Kristo, hamagara kuri 61 40 ubusa ubusa 14. Murakoze. Naho ku munsi w'ejo mugira umunsi mwiza.